2000 manns mættu á Laugardalsvöllinn og sáu mark eftir aðeins 10 mínútna leik. Elín Metta Jensen skoraði eftir fyrirgjöf Hallberu Gísladóttur. Eftir mikinn kraft í byrjun þá fjaraði undan íslenska liðinu. Ungverjarnir jöfnuðu með snotru skyndisóknar marki. Henriettu Cesar 1-1 í hálfleik. Síðari hálfleikurum var einn íslenska liðsins. Elín Metta sem átti stjörnuleik sendi boltan á Hlín Eiríksdóttur og hún skoraði 2-1. Aðeins 5 mínútum síðar notfærði Dagný Brynjarsdóttir sér mistök markvarar Ungverja og staðan orðin 3-1. Besti leikmaður Íslands í leiknum, Elín Metta Jensen, innsiglaði síðan sigurinn í uppbótartíma, lokatölur 4-1.